Семен Кадышевтың Аданың культура көнінде регионар арасындағы Нұрхасшылары фестиваль пүл шетінші хачепістің республикады байрым кибірде азылды. Анды аралысшалар Иркутск облазының, Хызылжар крайының, Алтай Пазатыва республикалардың, Хакасияның прай аймақтарының келген ұлғанар. Пүлгі марығы Илбік шеңістің шетоншылына шарытылып ішчі. Фестивальның өнпегіні шонар арасындағы Нұрхасты түдіп, ұлғанарны пасқа шонарның культурызның таныстырарға. Шет көліні пустың шерсуына қынырға ұғырдырға. Фестивальның программызы шылсай алғыдылып одырша. Пүлде анды алызығылар көп. Анды конкурс бар көжіл, балылар научный искровический тоқыс тұра пасқанар, ақылғанар олар, таңдылар аны защищать болар. И пустарных земляктор дынара, кем чаласхан, кем по тылды тоғынган олар дынара олар чухтерлер. При Улғанар фестивальді пастағызны аралыс пен жалар. Олар на архстартап, анархас шалар, сабырап алғалыс тучалар. Анын базағы шылды ештар марығны жедік пен сақтап шалар. Асқыз аймандағы шул алдағы Улғанар пастағызны марыға келгенар. Олар пасқа шердегі олақыз жақтарынан танызып алдылар. Архистер табалгам, да, каз харн старым барлар и минен селом даге, минен ним селом нан архистер манда барлар ишо, олар манда югранчилар. Фестиваль Экомул Сикс шылды Хакас гимназиясындағы аймақ шонарының анархас клубының басталған. Анын пер олар Пумараға прай күстерін салып кемненшелер. Басқа шерлердің алжалар хығыршалар. Твадағылар пер сыбыра келпарызшалар. Олар пүл Хакас гимназиясының тоғылақ байрамына шапсық сыйықтар шытырғанар. Найлыдың күнме кірді. Найлыдың шарх, анима, арғы, қазеді фестиваль болпырған қол. Біз мұның андары пұл фестивальді едіріпс, анығары пұл фестиваль тұштызын. Болғанна регион шат темазына шарылған ұрсарынар, телбіктір темдіп келтір. Концерттің пасқа аймақ марғылар, апарыларлар. Болғанна шон бозның астаман темдіп мастер-класстар іштірір. Шылсай ұнырқыз жолары фестиваль бүзіксенге көдіріліп алғым іштірілші. Ол үскінге көріліп барған.